Co na nás těme snoví napítí, u sebe jsem těla ostarití. U sebe jsem těla ostarití. Jutro je... Kurvo, mandovko, sponzorušo, jadnice. Kurvo, mandovko, sponzorušo, jadnice. Dođi ovamo smradu jedan, ološu jedan. Dođi da rešimo jednom s tobom ološu jedan, đubre jedno lažljivo. Dođi da ti objasnimo neke stvari. Dosta si ti ovde radio to što si radio ološu jedan. Narod će da ti sudi. Ološu jedan, đubre jedno, lopove jedan, kriminalni bre.